Қырғыз сынан арайлы күліп баққан құбаттан, сенен бақыт тарайды баршамызға бұл отан. Сақылмайдым қуатым, тірегім сүйсен отан, мәңгі соғып тұратын жүрегім сүйсен. Я патриот своей страны, Мария Кузнецова. Мой Казахстан, мой светлый край. Как я люблю твои престолы, веками дремлющие горы, клянусь схожую на лад. Құрметті қазақстандықтар, тәуелсіздігіміздің 30 жылдық мерейтойы құтты болсын. Егеменді еліміздің еңсесі биік, тұғыры берік болсын. Сіздерге нөмір 7-ші ақыл балабақшасының ұжымы мерекелік құттықтау жолдайды. Арқа Алтай жайлаған елім қандай.